ябына рәхим итегез. Ягез әле, Айбулат, Нәркәс, Розалия, Айдар. Килегез үткәндәрем якынрак, йөгерегез. Яле. Ана шулай уңайлы итеп ултырыгыз әле. Рәт афарин. Ләсән апа, ҡарале. Нимә ул? Минең байлыған күптән йыям. Төймәләр, ә мин хазинамы тиһәм? Хазина бит. Был төймә әсәйемдеке, а был төймә өләсәйемдеке. Ой, ҡайһылай байлығың күп икән, Нәркәс. Һеҙ беләһегеҙме, үҫкәндәрем, борон кейемде бәйләп ҡуйыр булғандар. Ботинка күпме? Эйе, ҡайһы берҙә ағас таяҡтар менән дә эләктереп биргәндәр. Төймәләр булмағанмы? Төймәләрҙе, Нәркәс, биҙәнеү әйбере итеп кенә ҡулланғандар. Оҫталар уны ҡиммәтле таштарҙан, алтын, көмөштән эшләгән, һырлап биҙәгән. Борон, матур төймәләрҙе мәле тот әле байлығыңды, Нәркәс. Иң ҡәҙерле кешеләренә генә бүләк иткәндәр. Әйткәндәй, хәҙер мин һөйләйәсәк әкиәттә лә атаһы ҡыҙына ҡыҙыл төймәле муйынсаҡ бүләк итә. Ниндәй әкиәтләйсән, апай? Артыҡ бикә дип атала Розалия. Был әкиәтте Тәскирә апай Даянова ижад иткән. Бунан күп йылдар элек йәшәгән ди Дәүләтбай исемле бер крәҫтиән. Үҙе Дәүләт, үҙе Бай тигән исем йөрөтһә лә, бай булмаған ул. Бөтә байлығы 8 ҡыҙы икән ди. Дәүләтбайҙың эсе бушҡан, йөрәге янған. Ҡыҙҙар үҫеп етер, туй яһап, ҡурсаҡтай кейендереп, бүләк биреп, оҙата алмаҫ ул балаларын. Арлы-бирле көн күреп ятҡанда, 9-нсы ҡыҙы ла донъяға килгән. Шул ғына етмәгәйне Дәүләтбайға. Дәүләтбайҙың йәне көйгән. Ҡыҙ тыуыуға бер кем дә һөйөнмәгән. Бәпес туйы булмаған, балаға артыҡ бикә тип исем биргәндәр. Ҡыҙыҡай шат, көләс йөҙлө, сәләмәт бала булып үҫкән. Апалары уны һис тә яратмаған, сәңгелдәктә бәүетмәгән икән. Әсәһе бесәнгә, ураҡҡа китһә, артыҡ бикәнең илап, һынық атҡандай. Бына шулай, төҫкә лә йәмһеҙ генә икән ти етмәһә, артыҡ бикә. Шулай итеп, был ҡыҙ баланы тормош бәләкәйҙән үк кәмһетә башлаған икән ти. Әсәй кеше генә ҡыҙын яратҡан, йәлләп үҙәге өҙөлгән. Тәпәй баҫҡас, бала үҙ йөнөн үҙе күреп уйнай башлай. Һәр таш, һәр үлән уға уйынсыҡ була. Төҫкә йәмһеҙ икәнен дә төшөнмәй әле, яҡты көнгә һөйөнөүен генә белә икән ти артыҡ бикә. Ә күршелә артыҡ бикә менән бер көндө тыуған Һөйөндөк исемле бик шәп бер малай үҫеп килә икән ти. Ике бала татыу ғына уйнай, ярашып үҫә ти. Һөйөндөк бик теремек, матур малай була. Артыҡ бикә ата-әсәһенең ҡул араһына тиҙ инеп өй эштәрен башҡара. Ә ҡырға сыҡһа, унан уңған, унан етеҙ ҡыҙ булмай ти. Апаларының йомош ҡушыуына ла асыуланмай, эшләүен генә белә ти артыҡ бикә. Бына көҙ көнө Дәүләтбай баҙарға бесән һатырға барған ти. Бөтә ҡыҙҙарына ла күлдәклек, ә артыҡ бикәгә бүләккә бик матур төймәле муйынса ала. Ҡыҙҙар барыһы ла бүләктәргә ҡыуана. Ә ҡыҙыл төймәле муйынсаға бөтәһенең дә күҙе ҡыҙа. Һалыубикә тигән уртансы ҡыҙ төҫкә лә матурыраҡ, холҡо ла һауалыраҡ булған. Бына шул ҡыҙ көнсөллөктән нимә эшләргә лә белмәй икән ти. Муйынсаны бир миңә артыҡ, тиеп әйткән ти ул. Йәле, Розалия, Һалыубикә булып әйтеп ҡаралы. Муйынсаны бир артыҡ. Эйе, шулай тигән ул. Әллә нәмә тағып йөрөһәң дә матур булмаҫһың барыбер. Шул мунса төнлөгө һымаҡ булып ҡалырһың инде, тигән Һалыубикә.
Артык бикә йылай-йылай сығып йүгерә. Һыу буена барып ултыра. Талғын аҡҡан тәрән һыуҙа сағылған йөҙөнә күҙ һала. Эйе, ысынлап та матур түгел икән үҙе. Йөҙө мунса ташы кеүек ҡап-ҡара ти. Шул көндән башлап был ҡыҙыҡай кешеләр күҙенә күренмәҫкә ҡарар итә. Бөтә эштәрҙе лә төндә генә эшләй ул. Ен-пәрейҙән дә ҡурҡмай. Төндәрен һыу ташый, бесән саба, утын ярай икән ти. Яҙ еткәс, бөтә тирә-яҡты тултырып, гөлдәр ултырта артыҡ бикә. Күрше егет һөйөндөк йөрәген яндыра ҡыҙҙың. Ләкин араҡы тосҡос йыраҡ шул. Һөйөндөк ауылда беренсе егет. Уның кеүек һылыу, булдыҡлы егет тирә-яҡта юҡ ти. Ҡыҙ бөтә ярһыуын эшкә һала. Егет батҡан эҫәргә матур-матур гөлдәр ултырта. Ә был гөлдәр матур-матур хуш еҫле сәскә аталар икән ти. Шунан төндәрен ул ошо гөлдәргә һыу ташып һыу һибә икән ти. Гөлдәр гөрләп үҫә. Бына бер көн таң һарғайған мәлдә ҡыҙ һыуҙан ҡайтып килгәндә ат эсерергә килгән һөйөндөк менән осраша. Уйламаған ердә осратҡас, егет артыҡ бикәне ен ҡыҙы тип уйлай һәм тфу-тфу-тфу, бар кит, күҙемдән юғал тип әйткәнен һиҙмәй ҙә ҡала. Һуңынан балалыҡ дуҫын танып, нимә ти уйлайҙар? Һин икән артыҡ, ен ҡыҙы тип торам. Эйе, шулай тигән ул. Егеттең уйламай ғына әйткән һүҙе артыҡ бикәне ғазаптарға һала. Бер кемгә лә әйтмәй, был донъянан китергә ҡарар итә ул. Төн еткәс, йоҡлап ятҡан әсәһе менән шым ғына хушлаша ла сығып китә артыҡ бикә. Йәйге төн иҫ киткес матур, моңло була. Иҫәпһеҙ йондоҙҙар, яңы тыуған ураҡ ай нур һибә. Ҡыҙ ултыртҡан гөлдәр хуш еҫтәрен тарата икән ти. Гүзәл донъяны ташлап киткеһе килмәй ҡыҙҙың. Ни бары 16-нсы йәш кенә шул артыҡ бикәгә. Ҡыҙ бала үҙәге өҙөлөүгә түҙә алмай, үкһеп илай башлай. Шунан айға ҡарап, ай, изгелекле, киң күңелле Айбикә, тип үтенә ул. Һин бөтәһенә лә нурыңды тигеҙ һибәһең. Был йәмһеҙ, тегеһе сибәр тип тормайһың. Ал мине үҙеңә, Айбикә, Зөһрә ҡыҙҙы алғанһың бит, тиеп әйтә. Йә, кем беҙҙең артыҡ бикә булып әйтеп күрһәтә? Ал үҙеңә, Зөһрә ҡыҙҙы алғанһың бит. Алыҫтан әкрен, һалмаҡ ҡына тауыш килә. Артыҡ бикә ҡыҙым, һине үҙемә алып бәхетле итә алмам шул. Бәхетең ерҙә һинең. Мин һиңә нурҙарымды бүлеп бирәм. Сөнки һин быға лайыҡ. Һинең саф күңелле, эшһөйәр ҡыҙ икәнеңде күптән күреп торам. Мә, ал нурымды. Бәхетле бул. Айҙан бер көлтә нур шәлкеме осоп килеп ҡыҙҙы солғап ала. Ҡыҙ аптырап торған арала йәнә үтә яғымлы, нәфис тауыш ишетелә. Артыҡ бикә һылыу. Беҙ һин ултыртҡан, төнөн сәскә ата торған гөлдәр. Көрпөктәребеҙҙе төнөн асабыҙ ҙа хуш еҫ һибәбеҙ. Беҙ төҫкә үтә матур түгел, ләкин еҫ менән кешеләрҙе солғап алабыҙ, кешеләрҙе әсир итәбеҙ. Күптәр беҙҙе ултыртып та бармай, ә һин беҙгә йәшәү бирҙең. Шуның өсөн һиңә хуш еҫ бүләк итәбеҙ. Кил бында, тиеп саҡыра улар. Ҡыҙ гөлдәр өҫтөнә эйелә. Сәскәләрҙең хуш еҫе ҡыҙ күкрәгенә тула. Ә иртә менән уянып киткән әсә ҡыҙының һаман ҡайтмағанын күреп, хафаға ҡала. Ҡурҡып китә ул. Үҙе лә аңғармаҫтан аяҡтары уны шишмә буйына килтерә. Һыу ситендәге таш өҫтөндә һылыуҙан-һылыу ҡыҙ ултыра. Болот сәстәре арҡаһын япҡан. Үҙенән ниндәйҙер серле нур бөркөлгән төҫлө. Был ҡыҙ артыҡ бикәгә лә оҡшаған һымаҡ ти. Бына ҡыҙы гүзәл йөҙөн әсәһенә бора ла
Әсәй, әсәкәйем дип кысқырып, әсәһенә килеп һыйына. Әсә кызын күкрәгенә кыса ла былай ди: «Балам, мин шулай килеп сыгасагын күптән һидерә инем инде», ди ул. Бәхетле кыз менән әсә өйҙәренә кайтып китә. Артабанғы вакыйгалар тап әкиәттәгесә тамамлана инде. Бына шулай әкиәтем ары китте, үҙем бире киттем. Үҫкәндәрем, һеҙгә оҡшанымы? Әйе. Артығы бик әйгәр булды. Аваға яшы бұтты. Дөрөҫ, Айбулат, ысынлап та үҫкәндәрем, күңелең матур булһа, уны ҡасанда бер күрерҙәр һәм баһаларҙар. Шулай бит? Өләсәйем дә йомшаҡ күңелле булды. Ҡайһылай тапҡыр әйткән өләсәйең? Кеше күңелен ҡыймаған, ипле, оло йөрәкле кешеләргә бәхеттең мулы эләгә бит ул. Шуны онотмағыҙ, үҫкәндәрем, йәме? Ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Йә, йүгерегеҙ. Хушығыҙ, үҫкәндәрем. Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.